Halo, ini adalah earphone ACOME ACE01 3D subwoofer headphone. Pertama, dalam kemasan terdapat earphone dan kartu garansi saja. Tidak ada tambahan karet earpiece seperti merek lain, tapi tidak masalah. Casing bagian earpiece dan controller terasa tipis dan kurang solid. Kualitas suara standar tapi lumayan jernih. Bagi saya poin utama ada pada kabelnya yang tidak mudah kusut serta colokan yang bersudut 45 derajat. Jarak mikrofon dengan mulut terlalu jauh, sehingga akan mengganggu ketika digunakan untuk telepon terutama di luar ruangan. Sayangnya secara umum earphone ini biasa saja. Dengan harga 20 ribuan tidak terasa ada bedanya dengan earphone tanpa merek dengan harga di bawah 10 ribuan.